geldik. Evet, ormandayız abi. Yine ormandayız. Orman yolları bizim ekran. Ne oldu abi? Fotoğraf yapalım mı? Yapalım hocam. Çıkıyorum Kadir abi. Evet, bugün de Fatkere'deyiz. Himalayanımız var, 450'lik. Bir tane hafif ekibimiz var. Bir tane Hero X-Push var. X-Push var bir tane Hero. Her zaman bir de F650'miz var bir tane de. Yine de Olaf serimizde devam ediyoruz.
Kimi Evet. Uçmak dere zirve. Hadi bakalım. Ne? Ha, çıkayım mı? Tamam. Dur abi. Yok yok abi, dur. Ha? Ne bu abi? Yok be, niye? Tamam, oraya bırak gel. Yok yok abi. Çık abi. Biz yaptık işte. Çektin mi hocam? He? Atarım. At. Ha, dur, ben çantayı alacağım. Çantayı alacağım. Çantayı takayım abi.
Benim dediğim yol bu işte abi, ormanlığa çıkıyor dedim. Ormanlığa çıkıyor dedim bu. Hani bagam, şelale nerede? Hani şelale nerede? Ne bekliyorsun Samet? Amına Ne koyayım. bekliyordun, bir şey mi? Şelale.